Ассаламу алейкум, махкахой. 21 июля 2017 года. Вайн сийсара дика буьйсанна тӀехь юкъаяьлла сообщенеш ю WhatsApp чохь. Челябинской областехь авари йина, иштта ГӀалгӀай махкара МамиловгӀара, иштта семья кхалхар хилла аьлла. ТӀаккха сийсарехь и сообщение яийтча цига вай Челябинской областехь представитель главы республики ву, Чеченской Республики, Сайд-Мухьаммад бохуш Ахмадгиреевич. Сийсарехь цуьнца связе ваьлча, цо хаийтара цигара нахана хууш а ду и, хьовш а ду и, йоӀ больнице йигна ю аьлла. ТӀаккха хӀинца тахана 21-го Ӏуьйранна связе ваьлла хаьттича, цо юха подтвердить дина и да, нана, церан кӀанта, племянника, уьш балар нисделла церан, и авари хилла. ТӀаккха 10 шо кхаьчна йоӀ ю аьлла, в тяжёлом состоянии больницехь. ХӀинца хӀокху сохьтехь цига маьждигехь, Челябинскехь маьждигехь и нах цига царна бан безаш болу кечам беш, уьш цӀа бахийта кечам беш, иштта хӀума ду баха, тӀаккха цӀерачаьрца связехь ду шаьш баха, цӀера цига уже дӀакхочуш стаг а ву баха. Цундела и сообщение шайга кхачахь кху юха дӀасакхиайта ца оьшу шуна, дукха чӀогӀа дӀаса нах дӀасайоуьйтуш а ю и, Дела реза хуьлда иштта орцах доларна. Сообщение кхин дӀакхиайта ца оьшу шуна, цигахь нах гӀалгӀай, нохчий шайн аренца вовшийн Дала мукъалахь чӀогӀа дика хьовсуш бу. Цигахь и нах вовшийн хьовсуш а бу, оцу нахе хьовсуш а бу, оцу йоӀиг хьовсуш бу, кхуза цӀера стаг а, гергара стаг а цига уже тӀекхочуш ву. ДӀабевллачарна Дала гечдойла, и йоӀана Дала маршалла дойла, чӀогӀа машенахь чӀогӀа кхераме ду хьовсуш хила дезара. Салам алейкум, Ӏийса. Малгобек районера бу уьш, Мумилов фамили ю. ТӀаккха «Газель» тӀехь цӀа богӀуш хилла уьш, встречный фуре бух кхоьссина тера ду машен. ТӀаккха хӀусамда, хӀусамнана елла, кӀант велла, племянник велла. 10 шо кхаьчна йоӀ тахана реанимаци больницехь, тхо кхузахь ду хӀинца уьш. Мича дӀа а бигина, уьш кечбахара, иштта положение. ЦӀера хьавогӀуш стаг ву, Казахстанехь цӀа богӀуш хилла уьш совсем. Вот. ХӀинца цхьа машен лаьцна рефрижератор, ас тӀехь иштта цӀа бигийта, маьждигехь ламаз ма дина, леча а вина, новкъа баха беш бу. ЦӀера цӀахь болчарна хууш ду, цӀера стаг хьакхаьчна кхуза Челябинскехь ву.